الرجيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أنجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء أو نحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته إلى آخره. Saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah yang kita hormati Timbalan Pengurusi Masjid Rawdah Kampung Nurul Imam karya kita, Imam Rawatib, EJP hadir, ibu-ibu, bapak, jadi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kita kena syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita kesempatan, telah memberikan kita hidayah untuk kita pergi ke rumah Allah Subhanahu wa taala untuk kita menunaikan salat secara berjemaah. Dalam kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, setakat yang saya maklum, setakat yang saya pelajari, Nabi tidak pernah sesekali sembahyang fardu tanpa berjemaah di masjid. Tanpa berjemaah. Hatta ketika Nabi SAW dalam keadaan kering sekalipun, tetap juga dia dipapah oleh dua orang sahabat dalam perjalanan mau pergi masjid. Rumah Nabi dan masjid tidak jauh. Situlah rumah Nabi, situlah masjid. Itu keadaannya. Macam gini kan sambung. Gitu. Dalam keadaan begitu pun, dalam langkah untuk masuk ke masjid pun Nabi SAW kerap kali begitu. Walaupun begitu, tetap Nabi SAW meneruskan langkahnya untuk sampai ke saf pertama dan akhirnya meminta Abu Bakar radhiyallahu anhu menjadi imam. Menunjukkan kepada kita semua, khususnya kaum lelaki, betapa pentingnya sholat berjemaah. Karena benda pertama yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam buat tatkala hijrah, singgah di mana? Sebelum dia sampai Madinah itu, Kuba kan? Singgah di situ bukan buat sedih, buat masjid, bukan buat pasar, tapi buat masjid, bukan buat perumahan, tapi buat masjid. Sampai ke Madinah, benda pertama Nabi buat bukan buat pasar, bukan buat rumah, bukan buat masjid. Buat masjid. Kenapa pentingnya masjid ini? Inilah institusi masjid yang sebenarnya menyatukan semua orang Islam di kampung itu. Semua orang Islam di kampung itu. Sebab kalau kita mau pergi rumah orang, perlu minta izin. Betul tak betul? Pergi rumah orang, tidak tahu dia ada atau tidak. Tapi masjid, semua orang boleh pergi. Dan di sinilah silaturahim itu bermula, di masjid. Di sini silaturahim itu bermula. Bagaimana kita mengenali jiran kita? Bagaimana kita mengenali rakan kita? Oh, rupanya kampung aku pula. Rupanya kita sudah yang dipanggil sama pula. Tapi kalau dia pergi masjid, kita tidak kenal. Kita tidak kenal. Sebetulnya ada orang cakap masjid ini hati kampung. Bila masjid kita meriah, alhamdulillah, maka meriahlah kampung itu dengan amal. Meriahlah kampung itu dengan amal. Nabi SAW ketika masjid dibina, masjid Nabi dulu orang bilang masjid Nabi ini mula-mula dipakai pelepah-pelepah saja. Kan pakai pelepah-pelepah, mana ada mozaik. Tidak ada orang bilang atap pun Allah. Tapi Nabi mau tunjuk kepada kita bahwa pentingnya masjid ini. Seburuk manapun masjid yang ada di sekarang ini, kan, sehebat manapun masjid ada sekarang ini, semua itu mulia. Kira itulah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah janji innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Innama ya'muru, siapa yang mengimarahkan rumah Allah. Innama ya'muru masajidallah, masjid Allah. Man amana billahi wal yaumil akhir. Mereka ialah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat.
Siapa yang memakmurkan masjid? Dalam hadis Nabi SAW, 7 golongan yang akan berada di bawah naungan arsy Allah ketika tidak ada naungan pada ketika itu, ialah hati pemuda yang terikat dengan masjid. Hati pemuda yang terikat dengan masjid. Macam mana namanya terikat ini, teman-teman? Terikat ini maksudnya bila dia sembahyang subuh, dia ada keinginan lagi untuk pergi masjid untuk sembahyang subuh. Lepas zuhur dia sembahyang, dia keluar, dia ada keinginan yang kuat untuk pergi masjid untuk sembahyang asar. Dan begitulah seterusnya. Hati terpaut pada masjid. Tapi bukan pergi masjid ini untuk orang bilang apa ini? Pergi masjid untuk kita ibadah. Hebatnya masjid nih, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada begitu. Man i'tikafa fa waqana qatan fa ka'anna ma'a qalismatan. Siapa yang i'tikaf, niat i'tikaf, nawaitu i'tikafa fi hadzal masjidillah taala. Niat i'tikaf dalam bahasa Melayu sengaja aku i'tikaf di rumah Allah, di masjid Allah taala. Man kana i'tikaf fa waqana qatan fa ka'anna ma'a qalismatan. I'tikaf dia dalam detik, seolah-olah detik masa tidak lama ini, masa perah susu lembut diperah, air keluar, tidak lama kan air keluar. Bahwa pendapat faka'annama, seolah-olah dia memerdekakan seorang hamba. Faka'annama i'taqanisma. Hebat masjid, Masya Allah. Rugi orang yang pergi masjid sebenarnya, rugi. Hadis Nabi SAW beritahu, bersaksilah dengan iman orang yang pergi masjid pada kegelapan malam, bahwa dia akan dapat nur yang sempurna pada hari kiamat. Kita alhamdulillah lampu sana sini, dan tapi gelap lah juga kegelapan malam. Boleh mestinya ada lampu, memang gelap lah malam kan. Bersaksilah dengan iman orang yang pergi ke masjid pada kegelapan malam, bahwa dia akan mendapat nur yang sempurna pada hari kiamat. Hebat nih. Kita yang tadi masih tidak dapat benda. Masya Allah, janji Allah bukan janji yang main-main. Janji Allah, janji innaka la tukhliful mi'ad. Kita doa lepas azan, innaka la tukhliful mi'ad, sesungguhnya engkau ya Allah tidak memungkiri janjimu. Memang Allah tidak memungkiri janji. Apa yang Allah janji itu Allah bagi. Cepat atau lambat serah kepada Allah. Janji manusia belum tentu, belum. Sebab itulah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada 3, ada 4, ada 2 hadis. Satu hadis 3 sifat orang munafik. 3 sifat orang munafik. Satu lagi 4. Satu sebut 3, satu sebut 4. Idza kadaba, idza hadatha kadaba, idza ahada kadaba. Idza amamna pertama idza kuntu min khawna. Arba'an munafiq, arba'an munafiqun. Kama qala, idza kuntu min khawna. 4 sifat munafik kata Nabi. Pertama, bila diberikan amanah dia khianat. Diberikan amanah dia khianat. Itu adalah sifat orang munafik. Idza hadatha kadzaba, bila bercakap dia banyak menipu. Bila bercakap dia banyak menipu. Idza ahada ghadar, bila bersaksi dia banyak mungkir. Sifat munafik. Kesamaan 2 hadis itu sampai 3, tapi hadis itu dia tambah, idza khasama fajar. Bila dia berdebat, bila dia bergaduh, dia lebih-lebih. Orang belum tumbuk dia sudah tumbuk. Gitu. Orang belum makin dia sudah makin. Contohnya dia lebih-lebih. Lebih-lebih. Orang baru bilang dia sudah PC sampai Z. Mati orang. Jadi idza hadatha kadzaba, idza ahada ghadar. Sifat munafik ini, tuan-tuan,
bukan untuk kita tengok orang, tapi untuk kita tengok diri kita. Munafik kan? Tengok diri kita, munafikkah saya ni ya Allah? Amanah diberikan kepada saya amanahkah tidak? Saya khianatkah tidak? Bila saya bercakap, saya menipu kah tidak? Jangan tengok orang. Bila saya berjanji, saya tunai kah tidak? Jangan tengok orang. Satu ketika Hazrat Hanzalah radhiyallahu anhu, ketika dia tengah bersenang-lenang bersama keluarga. Jadi satu ketika tu dia tengah bersenang-lenang kan, bersama keluarga, ketawa gitu kan. Tiba-tiba terdetik di hati dia, macam tak betul aku ni. Macam tak betul aku ni. Tadi aku baru daripada majlis Nabi, aku sedih-sedih. Sedih-sedih yang macam serius. Tapi bila aku dalam keluarga aku, macam aku lupa semua majlis Nabi tadi. Ya Allah, Hanzalah munafik dia. Dia tengok diri dia ni, bukan dia orang lain, dia tengok diri dia. Hanzalah munafik, Hanzalah munafik. Jadi dia mau jumpa Nabi ni. Sambil dia jumpa Nabi dia begitu, Hanzalah munafik, Hanzalah munafik. Dia begitu. Jadi limpas Abu Bakar. Abu Bakar bilang, "Hai Hanzalah, why are you talking like that?" Bahasa Inggris. Kenapa kau cakap begitu? Ayahlah memanglah. Tadi kita duduk dengan Nabi dalam keadaan kita risau kehidupan kita di akhirat. Kita risau amal kita. Kita risau kehidupan kita, keluarga kita nanti. Tiba-tiba balik seronok pula aku. Macam tidak sudah kerisauan. Itulah bilang aku munafik. Iya kau. Aku pun begitu juga. Abu Bakar bilang, aku pun begitu juga. Bila dengan keluarga pun begitu perasaan. Kita jumpa Nabi lah. Jadi pendeknya cerita, dalam keadaan begitu pun sahabat takut. Padahal bukan dia munafik pun, tapi dia takut. Dia takut. Tuan-tuan yang mulia, sebab itu masjid ini kita perlu ramaikan. Tapi kalau PKP begitu apa? SOP kita ada tak? Tapi dalam keadaan kalau memang orang kampung masuk sini memang kita lah sini, alhamdulillah kita usahakan bagaimana masjid ini dia boleh hidup 24 jam. Masjid Nabawi hidup 24 jam. Kita mengusahakan orang keluar masuk sembahyang ni yang asasnya 5. Bagi orang yang biasa-biasa. Bagi orang yang luar biasa, sunatnya, duhanya, isra'nya, dan apalagi tahajudnya, macam-macam solat wudhunya, sunat wudhu, sunat apa ini, tahiyatul masjid, macam-macam. Ini kan yang mulia, setelah kita perlu ramai, bawa kawan, bawa sahabat pergi masjid, rugi nak pergi masjid. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamun nas ma fi lidah fi safil awal." Wudunya aku lupa bahasa Arab. Tapi bunyi dia, "Lau ya'lamun nas." Kalaulah manusia itu tahu apa yang ada pada azan, apa yang ada pada shaf pertama ini. Dan saya tidak ada orang azan, tidak ada orang shaf pertama, kecuali cabut undi. Bayangkan kalau kita terjemahkan dengan benda dunia. Azan dapat 1 juta. Siapa nak bertumbuk? Saya pun bertumbuk. 1 juta betul. Begitulah perumpamaan. Lau ya'lamun nas ma fi nidah wa safil awal. Kalau manusia tahu apa yang ada di azan tadi. Azan baru 2 menit. Paling cepat 1 menit. Kalau kamu cakap perut bilang kan. Kamu tidak bilang. Itu pun kalau kita tahu nilai itu, ya Allah, bertunggu kita. Soal pertama ni, ya Allah, soal pertama ni rebutan ni. Manusia sanggup baris berebut mendapat first class naik kapal terbang, first class VIP naik mana-mana, tapi tidak pernah berebut first class bayar di masjid. Kenapa?
Sebab kita tidak tahu nilai amal, tidak tahu nilai masjid. Tidak tahu nilai amal. Udah beruntung kita ini. Kalau orang tahu macam mana pergi masjid dalam keadaan panas terik, orang pergi masjid dalam keadaan mengensot. Allah, mengensot pergi masjid, sanggup pergi masjid dengan mengensot. Kalau kita tahu apa yang ada bila kita pergi masjid pada waktu panas terik, mengensot pergi masjid. Bukan suster mesin tayangan. Ini mengensot pergi masjid. Ya Allah, yang sudah tak mampu jalan dia pergi masjid. Allah, hebat masjid itu ya Allah, kalau mau diceritain pasti ada. Kalian jangan percaya gitu kan. Itulah nikmatnya masjid Allah. Dulu zaman Nabi, orang kafir tengok masjid, masuk Islam. Ketika ada beberapa orang ditawan, diikat dalam masjid 3 hari. Tengok orang Islam. Kalau dia kasih lepas, masuk Islam. Hebat. Satu orang dia punya 2 sahabat dulu sebelum dia bukan Islam lah. Bila dia kena kasih lepas, dia ini macam anak raja lah sekarang, anak pemimpin, orang musyrik. Bila dia kena kasih lepas dia lari. Jadi Nabi cakap jangan kejar, biar. Banyak ini. Gitu. Cakap aja lagi kan. Tempo jalan tu dia terfikir. Apa mesti lari lah. Kata balik, jumpa Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Masjid zaman Nabi orang tengok masuk Islam. Masjid zaman kita, tentu sendiri banyak. Kenapa? Sebab amalan agama dalam masjid, amalan kita pun sudah orang bilang sama siapa kita ini. Orang Islam begitulah berkopiah, begitulah pergi di kampung. Begitulah berkopiah, begitu juga beli toli. Tahu inilah masjid Allah. Masjid ini penuh keindahan. Masjid. Bila kita sembahyang di satu tanah sebelah itu cemburu. Hebat masjid ini. Kalau mau cerita tentang masjid ini, ya Allah hebat. Orang yang berwudu dengan sempurna lalu pergi ke masjid untuk menunaikan sholat seperti memakai ihram untuk naik haji. Hebat. Orang berwudu tuh dengan sempurna pergi masjid, seolah-olah pahalanya seperti memakai ihram naik haji. Sahabat dulu ditanya, ya Rasulullah mana bagus? Rumah dekat masjid, rumah jauh masjid. Dia bilang ini jauh. Zaman Nabi kalau sahabat buta. Dia ikat tali di masjid. Buta. Mana ada mata? Buta. Ada mata lah, ada apa? Pergi masjid. Dulu masa saya di Kucing, sebelah maktab kami itu ada sekolah pendidikan khas mata. Sekali saya tengok dia punya Al-Quran, 1 juz tebalnya begini, tulisan brand. Jadi 30 juz tersusun begitu. Dalam keadaan begitu pun, bila kami ajak sembahyang tarawih, mata gini nampak mata gini. Kita ini sempurna teman-teman. Nikmat dirasakan, nikmat bila nikmat itu hilang. Ini kita rasa syukur nih kadang-kadang kan, bila hilang benda pun kita rasa syukur kan. Contohnya air. Masa ada air membajir. Bila habis air, ya Allah mati sana sini kan. Tapi ada air dibajir kan. Bila ada air baru rasa Allah ruginya air terkumpul tadi. Tidak sudah air. Kita yang bilang. Sebetulnya kita perlu sangat-sangat perlu mengimarahkan masjid. Kalau bukan kita siapa lagi? Dan kita mau tunggu acong masuk Islam.
Turun masuk Islam kalau kita mau imarat masjid. Kita lah yang imaratkan masjid ini. Kalau bukan sekarang bila orang baca gila. Satu kita usahakan nih. Bila budak nih, ya Allah, best tengok. Bila kita nampak budak nih, di masjid arti pun tenang boy. Satu orang ini akan jadi orang-orang yang akan menggantikan kita. Imam Malik rahmatullah begitu untuk tengok negara pada masa akan datang, tengoklah pemuda dia sekarang. Kalau pemuda dia terlampau kejar chicken dinner, tidak tahu apa jadi masa depan. Kalau pemuda terlampau kejar skin untuk ML, tidak tahu apa jadi masa depan. Pemuda zaman Nabi berebut mau pergi perang. Satu ketika pada peperangan Badar, ada 2 orang nih umur 14 tahun, 15 tahun. Kita form 2, form 3, adik PT3, tidak lepas lagi. 14 tahun, 15 tahun. Jumpa Abdurrahman bin Auf. Uncle, kau nampak gitu di mana Abu Jahal tadi? Kita nampak kok. Kenapa masih dia? Oh, saya paling benci Abu Jahal tuh. Orang gitu. Kenapa kau benci? Ayah pasal dia sakit hati tapi mah. Dia selalu kasih marah Nabi kan, dia gila-gila dia bisa mencari tuh. Kalau mau cari, kau tunggu lah. Yang itu perang. 2 orang itu di sisi Abdurrahman bin Auf di sebelah. Begini kamu orang budak. Kalau saya nampak itu, saya stop kamu. Saya WhatsApp. Saya begitu orang. Jadi kan, nampak saya Abdurrahman bin Auf nih. Woi, tunggu lah Abu Jahal. Abu Jahal tengok dia naik kuda, pakaian daripada atas sampai bawah besi, Pak. Abu Jahal ini rajanya Mekah. Dikelilingi oleh bodyguard, pakap-pakap. Tapi 2 orang ini saat Abdurrahman bin Auf bagi tahu, "Huna Abu Jahal." 2 orang ini terus lari macam anak panah di panah, laju. Bukan nanti kalau aku mati boleh buat? Tidak bos. 2 orang nih keteng sampai jumpa akhirnya ditertipas. Abu Jahal punya kaki 1 orang sudah sakit, 1 orang dipotong tangan, Pak. Abu Jahal 1 orang dipotong tangan. Tayang perang tangan dia dirasa macam membebankan, dia kepit kasih putus. Sekarang Abu Jahal. Kita pemuda masih sibuk jam 2, jam 3. Chicken dinner. Oh iya. Gaduh skin beli ini, gaduh ini. Dr. Nasiruwan, seorang sarjana Dr. Nasiruwan dalam kitabnya Remaja dan Cabaran Globalisasi Asy-Syabab, Arabnya saya lupa, maklum lah kita bukan orang Arab, orang Majau. Sudah apa yang tulisan itu? Dia bilang cabaran masa depan. Ini kan dia sudah tulis itu buku masa dia tahun 80-an, antara cabarannya orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani tidak akan pernah berhenti untuk merosakkan remaja-remaja Islam. Untuk apa kita dirosakkan? Supaya kita tidak jadi macam pemuda tadi itu. Perang Uhud, perang yang seterusnya. Tatkala umat Islam hampir kalah, saya tidak mau sebut kalah, sebab kita time itu hampir kalah sudah. Kita berundur. Maka datang semboyan orang memanggil, semboyan. Wahai orang-orang Uhud yang pergi perang kemarin, tiada kurang, tiada tambah. Tuhanmu memanggil kamu untuk mengejar musuh. Satu ketika orang umur 14 tahun, 15 tahun, tengah baring dirawat oleh ibunya. Orang yang pulang daripada Uhud tidak ada yang tidak luka, semua luka. Termasuk 2 orang pemuda tadi. Dalam keadaan luka parah, bukan luka kena pisau, nangis saya dibelas, tidak, luka parah. Terbaring mama dikasih apa dirawat.
adik begitu bang, bang, beda kurang, beda lebih, kita aja tuh, namun apa beli kopi, ini suruhan Allah, ini suruhan Allah. Apa berlaku teman-teman? Abang diheret adiknya pergi atas, sampai atas, adik heret abang pergi atas. Mau demo? Dalam keadaan baring, baring, heret abang pergi atas, abang sampai atas, heret adik pergi atas, dalam keadaan luka parah begitu. Tidak boleh kurang, tidak boleh lebih. Naik unta terbaring, orang yang tiup pada aku menangis. 14 tahun, 15 tahun untuk menegakkan Islam sanggup. Menegakkan Islam sanggup. Maka mereka pun mengejar musuh pada tempat dipanggil Hamral Asad. Ingat dalam peperangan ini, Hamral Asad, singa merah. Peperangan yang akhirnya menaikkan kemuliaan orang Uhud. Orang kafir ketika itu tahu orang Uhud mengejar, mereka pelari. Oh, siapa kita lawan ini? Kita pun datang ini kuat betul nih. Sudah kemarin luka parah, tidak tambah, tidak kurang, tetap pergi juga kita. Oh, tidak boleh mundur kita. Akhirnya umat Islam ketika itu diberikan kemuliaan yang mereka menang. Umur 14-15 tahun. Siapa yang kasih kembang mereka ini, teman-teman? Bermulanya usaha ini di rumah. Ibu bapak didik anak dengan suasana agama, baru jadi orang seperti mereka. Yang membentuk pribadi anak-anak ibu bapak. Lama saya begitu, setiap anak-anak yang lahir, kullu walidin fitrah. Setiap anak-anak yang lahir ini semua fitrah, suci, terpulang kepada ibu bapaknya yang mencorakkannya, sama ada dia Majusi, sama ada dia Nasrani, sama ada dia Yahudi. Anak-anak umur begini mana ada duit, pergi sebelum beli telepon, daerah. Yang datang ke telepon pergi rumah siapa? Ibu bapak. Yang datangkan TV ke rumah siapa? Ibu bapak. Yang datangkan internet pergi rumah siapa? Ibu bapak. Yang datangkan CD, karaoke, lagu-lagu 60-an. Umur belum bisa. Ada budak-budak, Pak, umur 8 tahun, Pak. Kenapa kena? Begini loh, Pak. Beli apa? Beli CD. Wah, tidak. Jadi budak-budak 8 tahun beli CD. Lalu apa nak? SGB. Kalau sidang lagi. Allah. Selamat tinggal jangan. Engkau pergi jauh dariku. Sudah. Ya oke, untuk keluarga. Bapak boleh, bapak sporting lah bapak. Ya Allah, bukan sporting tuh. Ada kan kita punya ini kilauan emas kan? Otai masih berbisa kan? Salah Tuhan. Kilauan emas, otai masih belum bertobat. Oh, 60 tahun. Selamat tinggal pujaan Allah. Itu namanya bukan otai masih berbisa, bos. Otai masih berdosa tuh. Tidak salah masuk TV di rumah, tidak salah internet, tidak salah telepon. Yang salah kita tidak pantau. Itu masalah. Teknologi tetap kita ikut tren teknologi, tapi jangan sampai suasana rumah itu berubah. Suasana rumah. Satu sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kira sepupu Nabi lah. Nama dia Allahumma sholli ala sayyidina. Sahabat lain lah. Nama dia Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas nih, dia punya kehebatan nih. Dia pemanah terhandal di dunia ini.
Tidak ada lain, dialah pemana terhandal di dunia. Dia akan pandang satu tempat itulah tuh. Masalah pada saya bilang pemana terhandal di dunia, dia minta dengan Nabi 3 benda. Ya Rasulullah, saya minta 3 benda, doakan saya. Dia minta apa? Dia minta jadi pemana terhandal. Allah kasih tahu. Kedua, dia punya doa makbul. Jadi saat dia Waqqas nih, dia punya kehebatan nih, dia membuka, orang bilang dia panglima perang yang membuka Rusia, Kazakhstan, yang menumpaskan orang bilang Empire Persia saat dia Waqqas. Siapa yang didik dia? Tidak lagi bukan ibu bapaknya juga yang mendidiknya. Seorang sahabat Nabi, sepupu Nabi, anak kepada makcik Nabi yaitu Sofia. Anaknya saya lupa siapa nama. Allahumma shalli alaihi. Tapi antara yang terhebat juga ada masa perang. Terhebat masa perang. Kalau direkomend orang terhebat menghebat. Ini didikan dia punya apa? Didikan dia punya mama nih. Ini didikan dia untuk jadikan anak ini berani. Apa yang makcik Nabi buat? Dia kurung anaknya ini di tempat gelap. Sampai akhirnya dia berani. Tapi jangan kita kurung orang lagi kasihan. Lepas nih Ustaz bilang kurung anak, habis anak dikurung. Janganlah. Itu cara-cara lama. Maksudnya bermulanya kehebatan para sahabat di rumah. Imam Syafi'i rahmatullah alaih bermulanya kehebatannya juga di rumah. Ibu bapak yang mengajar, baru gurunya mengajar seterusnya. Bermulanya begitulah kehebatan orang ini. Sebab itu tuan, mau tidak mau kita kena buat keputusan. Macam mana keputusan yang kita kena buat? Berbalik pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Likulli walidin wiladun." Ini bahasa Jawa dia punya bahasa Arab. Dalam bahasa Melayunya setiap kanak-kanak itu dilahirkan secara fitrah, terpulang dengan kita untuk mencorakkan mereka, sama ada menjadi Yahudi, Majusi, Islam ataupun Nasrani. Terpulang dengan kita. Insyaallah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu ini adalah pemimpin, kata Nabi. Dan setiap kamu akan ditanya seorang demi seorang tentang siapa yang kamu pimpin. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Jadi pemimpin untuk keluarga kita jadikan anak-anak kita ini hebat. Dia jadi apapun yang tidak kisah. Dia jadi insinyur yang beriman. Dia jadi nelayan yang beriman. Dia jadi petani yang beriman. Dia jadi guru yang beriman. Semuanya beriman. Itu yang mahal beriman lu. Sebab itu tadi saya baca ayat Al-Quran dari Quran ditanya kepada iblis, wahai iblis, kenapa kau tidak mau sujud tadi? Itu saya baca. Tapi dah saya pakai terjemah kita semuanya tak boleh baca. Ditanya dengan iblis, wahai iblis, kenapa kau tidak mau sujud menghormati Adam? Apa kata iblis? Kenapa saya perlu hormat dia? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, bah? Itu terbalik, kenapa Al-Quran kan? Kenapa terbalik? Bagaimana pula Allah sujud sama dia, hormat dengan dia? Kau ciptakan aku daripada api. Kau ciptakan ini daripada tanah. Api daripada tanah. Allah takburnya iblis. Apa janji iblis? Maka Allah pun marah iblis. Muka iblis, wah iblis, innaka rajim. Sesungguhnya kau iblis, laknat bersama laknat. Apa tuh? Mau dibuka balik. Tapi dalam bahasa Melayunya tadi, mau dilaknat. Maka kau direjam, dikeluarkan daripada surga ini iblis. Jadi kata iblis, wahai Allah, kau tangguhkan aku dulu. Tangguhkan aku dulu. Ila yaumil ma'lum, sampailah hari ditetapkan, hari akhirat. Iblis minta 2 benda. Ingat kan minta iblis ya, nanti bila ditanya di pemeriksaan, apa iblis minta? 2 benda, cikgu. Iblis minta 2 benda, dia dah minta banyak. Dia dah minta nasi berani, makan di gereja enggak? Dia minta 2 benda ya.
lebih baik apa diminta? Ya Allah, aku minta dua benda. Dipendekkan cerita daripada surah tadi itu sebelum surah Zumar diminta. Sebelum surah Zumar surah apa? Tadi itu apa tadi itu? Lupa surah apa? Dia minta dua benda. Pertama, ya Allah, kau tangguhkan dulu siksa sampai hari kiamat lah. Allah bilang, innaka minal musyrikin. Allah kabul mintaan tu. Sesungguhnya kau dalam kalangan orang-orang yang tangguhkan. Allah kabul. Permintaan kedua apa? Ingat baik-baik tulis. Dapat. Saya anggap kamu semua Syafi'i. Imam Syafi'i tulis di tangan, hafal. Semua kamu sama. Syafi'i hebat. Jadi kedua dia minta apa? Ya Allah. Aku nak seorang-seorang nih dalam kakak nih. Dia minta izin untuk apa? Hasut anak-anak Adam. Hasut anak-anak Adam. Dia minta itu dia. Kecuali illa ibadikal mukhlasin. Dia akan hasut semua anak Adam, semua manusia kecuali hambamu yang ikhlas. Kecuali hambamu yang ikhlas. Kita boleh sedikit ikhlas itu macam mana? Ikhlas itu teman-teman, kita buat benda baik karena Allah, kita tinggalkan benda baik juga, tinggalkan benda baik pula. Buat benda baik karena Allah, tinggalkan benda jahat pun karena Allah. Pergi masjid, buat baik karena Allah. Bukan pergi masjid, kok anak imam, salah. Tinggalkan kejahatan karena Allah. Ditanya pula, bos minum bukan kau? Mau minum untuk tiga? Ya memang saya mau minum itu dulu. Kenapa kau berhenti? Cewek saya suruh. Cewek pula nih. Allah sudah haram dari awal, tapi kena ceweknya mana suruh dan segini minum. Tapi kalau ceweknya menyuruh minum, itu bukan ikhlas. Ikhlas ini buat satu perkara karena Allah, tinggalkan satu kejahatan juga karena Allah. Ikhlas ini perumpamaan yang macam semut hitam kan di atas batu hitam pada malam yang malam gelap gulita begitu. Kita pun tidak tahu macam mana itu. Saya mau jadi Tagarog, jadi terbawa selain musuh sini. Jadi begini teman-teman dan mulia. Saya ini bukan untuk mengajar Pak Jo lagi, saya mau jadi imam tidak. Mengajar ini saya punya guru nih ya. Ya Allah, saya punya guru mengaji dulu nih. Allah Akbar. Apa yang saya cakap nih, wih hebatnya, kelas. Hebatnya ilmu bermanfaat nih kan. Apa yang saya bagi ke semua kamu nih? Kamu amal kan? Di depan. Tuh dia jelek. Di depan. Hebat. Dia lepas dia kan, ada dapat ilmu semangat. Dia macam MLM lah. Satu orang begitu, satu orang begitu, Allah Akbar. Besar, katanya dapat duit lah. Kalau memang diterjemahkan duit bukan duit, jadi baca depan nih kan. Jelas-jelas dia ini pun untung sama kamu. Cakap depan jadi. Masa nampakkan duit tuh kan, tapi ini pahala nih. Allah hebatnya kan. Orang meninggal, orang meninggal putus semua amal dari tiga perkara. Pertama ibadat, apa ini? Ilmu yang bermanfaat, sedekah jariah, doa anak soleh. Kejar tiga-tiga, tidak mampu tiga, kejar dua. Satu ini belum tentu dapat yang anak soleh ini, pasal mungkin tidak sempat kawin apa semua kan? Allah azan sudah, jadi begitu teman-teman ya. Jadi kita usahakan, insyaallah ya, insyaallah. Jadi azan dulu lah, sedikit musyawar tambah boleh kan sedikit? Azan dulu kan? Azan dulu lah, azan dulu. Asal tergantung nanti aku tuh seduh loh. Dapat tidur malam. Azan. Ya belajar. Gimana? Luar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu minat. Semati. Mengganggu orang lain. Allahu Akbar, Allahu
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله